balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, May Saksi Light Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman babalangga namon tagpalabati, Region White, mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 15 minutos karon nga adlaw Sabado night,
Petsa 28 sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020 bulan sang Marso. Sabado naman edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kiranda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinemata kag dulunggan ora sa kabiyo ng atong sining Patrol 3. Nabara Patrol. Kay na para kalabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod aton bantayan aton manimulsuhan. Amat-amat naman nga pagdanom sa kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Ang aton mga pagbantay sa balita update sa COVID-19 sa national kag international, ang aton monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Back to back Aksyon Eden Aboso. Opdal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control. Sa technical side si Broadcast Engineer Nalmar Madera, backup diri kay IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sang Bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Korman Action Light Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa labinin isa ka oras. 13 minutos kapag pangalaga ninyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang una naman sa kato sila kapagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sa Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, nagabulig balanse sa mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhina ng kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan ang kabangdaran sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga acid, sobra nga asin, sobra nga katambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. More information, ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule babakal sa bisan di nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule. Adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sino dira bala may kaspa? Kung kaspahon kamo, kung kaspahon ang ulo nyo, amo niyang sabat Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Para ini sa may mga kaspa, kaya ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, bali nagahatag ni siya sang maayong nutrisyon sa aton ulo, sa aton nga buhok specialmente. That's why nga kung may ara ka nga kaspa, amo niyang gamita, kaya amat-amato niya, dula ang kaspa. That's why, sa inyo sila nga pagpapalaklon, padulong sa grocery store.
Lista ha para hindi ka malipat. Tandaan, ginangalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ang ini mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Coffee Mix. Nakahibalo wala ka mong ang kafe bantogid sa swabi nga sabor. Apan kung kaysa ti jute na makuha mo ni nga mga benepisyo katulad sang antioxidant, amo ni siya bali ang nagapanubo sa risgo sang kanser. Kung kaysa ti nagaroklamo gantos ta, akong kaysa nagasaka ang acid sa aton lawas. Nagasulabra sulok-sulok ta. So sa tanan-tanan nga mga coffee lovers katulad ko, hindi na ninyo pagproblemahe kay ari na ang kafe nga himo sa balonggay. Mayara 46 kasahi sa antioxidant kag mayara pa Vita-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3 kag kulang nga kinahanglanon sa pagpaayo sang aton siningalawas. Amo ini ang kafe, ang ngalan Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Himo sa Santons, balonggay kag soya, swabe ang timplada kag healthy pa. Tandaan ang ngalan, Cafe Healthy Coffee, Santon Plus Coffee Mix. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini mga bayan sa kato sila pagpakalagag ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo man ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuin nyo, pamasarin nyo, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kagdaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinaka mabatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa tanang nga branch sang Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa redikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara dira, opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo! Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:54 na. 6 minutos para bilhin antes kita mag-aungon sa takna ng alas 10. Sa ato mag-aksyon by the way sa Lunes, ang Action Night Patrol program magasugod na alas 9, tubtob alas 11. Bot silingon, duha na kita ka oras. Nga baga pangalagad sa ato sini nga mga ka-aksyon. Alas 9, tubtob alas 11. May mga adjustment kami diri sa amon nga schedule sa Action Radio tungod sining COVID-19. Ayos? Matulog temprano ta sa Lunes para nga makaaratsada kag makarangkada ta. By the way, sa aton nga mga pumuluyo, sa aton nga mga constituent in behalf sa amon Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, upod sa Barangay Councilor, kami nagapaybalo sa inyo, buwas magakadto ang inyo nga mga barangay official sa tagsa ninyo sini kapuluyan. Upod sa amon nga BHW, kami managtag sa inyo kada balay. Kag kada pamilya na sang ginatawag Home Quarantine Pass.
o kon HQP. Sa aton dira nga mga pumuluyong pahanukoy nun, ha? Di ka mo magkabalaka. Kaya magkasugod tabuas, tapuson tagid ni, ubuson tagid ni panagtag, ang kada balay, ang kada pamilya, nga may kaugalingon nga home quarantine pass. Dala sa amon nga pagpanagtag sang home quarantine pass para sa pahanukoy nun, ang gamay nga bulig sang barangay sa napiktuhan sining COVID-19. Hindi na ka ba mangangita, damo pa ha, sa aton nga mga pahanukoy nun. Hindi na ka mo magpangita pa sang damo-damo nga hatag sang amon sang aton barangay ha. Ibalo ka ti kwanta lang na, baki-baki tala ng aton budget para nga mapaigo-igo nga ang tanan makabaton bisan gamay lang. Di ka mo mag-expectar nga damo-damo kitang mahatag sa barangay panukoy official ha. Gamay lang ni pero ti hopefully makabulig ini sa inyo ha. So idungan namo ni na buwas sa panghatag ang bulig sang barangay sa kada puloy-an bugas dala ang inyong home quarantine pass. Pass kag bugas ang ihatag buwas sa inyo mga barangay official sang barangay panukoy sa pagpanguna sa amon mapinalanggaon. Hands-on nga barangay kapitan Mapisan, Kapitan Yolanda Bibing Noble. Okay? Ikada mo ginagapamangkot sa akon ginanya ti kagawad sa tumatag ang aton nga home quarantine pass. Siningko relax lang kamuda kay kami nga inyo barangay official, kami ya ang makadto kag magpanuktok sa inyo balay kag magasiling ari ng pass dala ang bugas. Ayos? Panawagan sa aton nga mga barangay official hindi lamang sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Sa kutob manabutan sa aton broadcast karong nga gabi, gina-remind ta kamo ha, ang home quarantine pass non-transferable, not for sale. Tandaan nyo gid na, ang home quarantine pass non-transferable, not for sale. Amo nang inyo dapat takos kag dumdumon ha. Ang paghatag sa home quarantine pass, paigad na di ang pamulitika, paigad na di ang kung ano ka man nga kolor. Ang importante dire nga matagaan kamo sang home quarantine pass kay amo ina ang manginserbi ninyo nga pass nga makagwa kamo kag makapamalaklon sang dapat baklon kag kinanglanon. Kiti sa Lunes maimponer na ang ginatawag nga enhanced community quarantine. Kung sa military pa, amo ini ang ginatawag nga lockdown. Kung sa DOH, ang tawag sina enhanced community quarantine. Para lang may ideya ka mo. Kaya ang iban kasi nga, hindi action area ka. Hindi lapag may dalom sa enhanced community quarantine, kundi i-lockdown tagid ang Bacolod ang Negros. Ang enhanced community quarantine, kag ang tinaga nga lockdown, isa lang na. Ang lockdown gina-usar ina sa military, ang DOS ang ginusar nila sina amo na ang enhanced community quarantine. So muna sa inyo nga mga sa inyo dira nga mga home quarantine pass, arat na nakabutang, especially Bacolod ha. May mga schedule na nga oras bala, daw duwa ka hugnat na sang oras. Ikuha nyo na ibaliwala nyo na kay ang pagwa kapag gamit sang home quarantine pass halin alas 4 sang kagahon hasta alas 10 sang gabi, pwede nyo na magamit. Hindi kasi nga magamit ka maglagaw ka mo ha, hindi na pwede. Gamito nyo ina sa luyag ninyo baklon, either sa mga supermarket, grocery store, sa diin man nga market. Ang mga basic lang kinang lano nyo,
amo na ang baklon nyo. Amo inang purpose sa ginatawag nga home quarantine pass. Kag kinanglanon, pagwa nyo, dalon yung inyong home quarantine pass, din na lang ninyo, inas nyo sila nga valid ID, ha? Eh kung mag-check up ang aton nga mga authority, at least makita ninyo nga valid ID, plus ang ngalan nga nabutang sa quarantine pass, kung nagasigo. Amo na pinaka-importante, ha? Kag ang sarang makagamit sa home quarantine pass, 18 years old pasaka na. Bisan senior citizens ka, pwede ka kagagamit na home quarantine pass. Kay permirot yung hambal to nga ang edad na halin sa 18 hasta 59. Subong hindi na. Halin 18 pasaka. Kung edad mo 90, pwede ka pagagyapon kagamit sa home quarantine pass. Wala na limit. Ang oras, igin-isa na lang, alas 4 sang kagahon hasta alas 10 sang gabi. Before 10, kailangan makapuli na kamo, ha? Para hindi ka mo mabtan, Corpio. Okay? At tag na na problema. Dinlay na sa enhanced community quarantine ngay patuman sa Lunes nga adlaw. Kag please observe lang kita. Patihon ta lang ang whatever nga mga pangabay sa aton nga mga authority. Kag again sa aton nga mga kaksyon baw katig-agid bla. Hindi ka mo magpanik, hala ka pa malaklon. Kaya pwede pa ka magyapon ka pa malaklon, pero ti isa lang yung magwa sa inyo pamilya para nga magpamalaklon. Okay? Hindi na nabudlay sa inyo, ha? Ang isa lang din sa aton nga sa kwan, sa aton nga mga pumuluyo, nga wala ina ginabaligya, ha? Wala ina ginabaligya ang quarantine pass. Amo na dang klaro. Wala ginabaligya. Kakusin o dira ang ngalan nga nabutang sa home quarantine pass, amo na makagamit. Kunihat, kalimbawa, ang ginisiwan sa quarantine pass si nanay, tapos magpanindahan, mamamanaklon, si tatay, hindi na pwede. Kinanglan si nanay lang, kaya iyan ni nanay ngalan na nabutang sa home quarantine pass. Okay? Klaro na na? Sa mga pahanukoynon na antunda, hindi ka mapagkabalaka, buwas aga, tapuso na mo ng amon obra na. Mamalay-balay kami, hatag na mo sa inyo ang quarantine pass, dala ang gamay lang kinilo nga bugas. Okay? I-check na ka ito sila nga Patrol 3. Nabara Patrol, i-check na ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sabado night nato sila nga pagpangalagad. I-check ta si Action Jan Diaz, no? Kamusta ta Sabado night? Kido, nagtulot-tawhay sa mga pinanaton ka mga border control. Sa diin nagapatigayon sa check-up operation na itong kapulisan. Sa mismo adlaw sa Lunes ang enhanced community quarantine, may mga dugang pagig nga mga checkpoint kay muon diri sa Metro Bacolod, specialmente sa sulod mismo sa city proper sa Bacolod may mga random checkpoint nga himuon atong kapulisan plus police visibility sa mga police station, sa mga patrol car sa tag sa nila ka mga areas of assignment. Okay? Or by the way, sa nagapamangkot bala sa akon, ining home quarantine pass bala, why niya pili, aberman kung tagahinubaan ka, nga ara kada ga-istar naga-board sa sila nga barangay, obligasyon sa inyo barangay official, sang sila nga barangay, nga maghatag sang home quarantine pass. Liwaton ko, bisan hindi ka residente sang Bacolod, kung halimbawa nagaobra ka diri sa Bacolod, kag naga-board ka sa sila nga barangay, pwede ang barangay official maka-issue sa imo home quarantine pass. Klaro na? Bisan taga-Kalibo ka, kung ari ka diri sa Bacolod, kag diri ka nag-eskwela, kag diri ka nag-board, obligasyon sa inyo barangay official nga maghatag sang home quarantine pass. Wala inagapatimaan
nga kung taga Kalibo ka, diri ka nag-obra sa Bacolod, naga-board kasi sa kabarangay, hindi maghatag ang imo kapitan o ang kapitan sa silang barangay, hindi na pwede, sir. Kay takos kag dumdumonyo ngang home quarantine pass para ini sa COVID-19. Hindi niya barangay clearance na mag-issue dira si mo sa barangay certificate da or residential certificate da ang barangay. Hindi niya home quarantine pass ni para sa COVID-19 eh. Hindi niya barangay clearance, hindi niya residency certificate kung ano pa da, ha? So mo nang dapat takos kag dumdumon sa aton nga mga barangay official nga ang home quarantine pass wala nagalimit. Aber man kung taga Amerika ka na nagbakasyon ka lang di sa Bacolod o nag-board ka lang sa Bacolod, obligasyon sa barangay official sa natungdan nga barangay sa diin ikaw nag-i-star nga maghatag sa imo HQP o kon home quarantine pass. Okay? Kung sino na nagabaligya sa home quarantine pass, kabal ako di. Kay pakaon ko sa iya ang home quarantine pass naging baligya isimo. Padulundunan ko pa na soft drinks para mapos pagtulo niya sa inisyo nga home quarantine pass sa imo nga ginpabayad ya ka o kung ginbaligya sa imo. Kabalaan ko di. Kabalaan ko kani nga ginbaligyaan ikaw sa home quarantine pass. Ginbaligyaan ka. Di pa kayuan ka kwarta. Pabalalan ko kung sino nga tao na kay pakaon ko sa iya ang ginbaligya iya sa imo nga quarantine pass. Okay, hindi na problema. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10 sa 7 na. I-check na si Action dyan diya sa Patrol 3 na Bala Patrol. Sitwasyon sang Metro Bacolod Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action dyan diya sa Patrol 3. Dyan may gabi, please come in. Back action na rin sa tutanan nga mga action. Magandang gabi. Ang panagtagyo na to ng paskag, ano to na isa? O kabugas? Nagtagka mo paskag bugas. Dala bugas. O, pas kag bugas. Ako niya pwede cash. Cash? Tingin mo na convert to cash. Pwede man. Pwede man. Galing ka gabaan kasi na. Kaya ang bugas i-convert mo sa cash, di na mayo. Ay, di na mayo. Bugas na lang bugas na lang. Para sigurado Pasisado na nga na, at least sure di na magawa. Hindi na magmakalas ang bugas. Kaya tikon cash sa daan. Kilala mo pa mga itaiban. Importante may bugas ko namang, no? Anyway, kaya kami ang saralik, pag-wala kita na kasi wala sulaan kung may bugas, Oo, importante. Miski asin lang na yan. Pinalaman na doon mo kasi mana. Gas, pas, bugas, pamangas. Pamangas, matigang. Matigang ka, no? Matigang ka. Kumplito na. Oo, anyway, karoon yung kami, magwala pa kami kanabay dari sa may barangay 28 Sobra. Sa Metro Bangsang South Bacolod Ceres Terminal. Kaya may nagkakandak dari sanitation drive. Okay. Karoon yung gabi. Tingnan ka Department of Public Works and Highways in coordination with Congressman Greg Gasataya. Blani mo? Okay. May karatulari kong Grego ang selection mismo. At sige ang sanitize nila, Dre. Okay. Ang pag-disinfect sa mga areas. Di nga lugar na?
Barangay 28, Dalan Lopesina, Tubang, Balasang Sambok Terminal, ang sunarek. Okay. Dari may nag-conduct ng isang sanitation drive. Oo. Pagkulo sila sa may sulod dito sa Purok nila, labay na din sila sa may Lopesina, then makakadto sila Gonzaga Extension. Okay. Kaya dito lampot ito na sa ila mismo nga area, ang sunarek, no? Oo. Ano yung karoon gabi, ginasik na ito na wala guro Nens, balik na ito Nens ha. Ano na? Ginasik na ito, Andres, si Police Captain Elmer Bonilla. Sa kabalog ka ang barangay para doon police station number 6. Isama ba na sa may mga damo nga nagkaladakpan ka na gabi kung curfew ang pagambalan. Oo. Karoon nga gabi, may nagalibot pa, no? May nagalagaw pa dali, may ari madring nga gagdas kilid sang amot yung diri sa kagatener ganiya, no? Diri gini Korea, please, mga ginatiniran. Pero kaina, akong kinas ng kagawa ng sarek, yung mga 20 gid ka bilog ang ila na sikop, ha? Oo. 20 ka mga individual, wala na to na balaan kundi nga barangay nga sakop sa station number 6. Okay. Pero 20 ka dyan surrect ang ila na dakpan. Ba? Pulo ang area ka station number 4, Sham sa area sa station number 2. Kaya bagay sa buong nga bakot yun na policy nga pwede nga dang pubra para nga mag-limit kaya hindi amo ginabla ka mo naman ang ila naman nga madakpan kag curfew ang pagambalan. Oo. Kung siguro pilamas na gano'n ka mga adjustments, no? Okay. Kaya iyawan sila hingyo man Japon plus sa mga pumuluyo nga kung magsunod sa pulian. Pero sa lunes, yan sa Janay kiniya. Kahit di pa sa kaagili kaso kung madakpan kaya actually sa curfew na. Okay. Si Colonel Binyas, secretary kayo na nagambal sa Aksyon Radyo Magkulod Rigid Palayag nga ti kaso gidyang pagatubangon mo. Yung naging support man kina sa itong interview kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa BCP. Makul mo 432 na dakpan halin sa March 22 hasta March 28. Dito ko dako na akong damo na ang numero action direct na. Okay. Pero kinakaroon nga sa may Libertad Public Market. Sa Libertad, no nagpulo-paway na lang, ido no nagdala kita mo sa sandalan nga nagalagaw. Ang iba, dito mo ni makaluloy, galing din nag-install lang sa kilid sang dalan, may mga gayo-bayo lang sa labi, no? Amot yung paano pondo tabi, kung tutulabi si Manong, kung na paano, na sila yung sa makilid na sang dalan yung nagatulog. Okay. Tapos sila may nagatulog, kilid sang dalan, makutod siya kung kamusta, kung di sila na yung matinerya kung mag-curfew na or may aran sinabi nga sa inuwan hindi kaluluoy man sila siya nga rin na sila sa kilid sang dala naga-tiner. Ihasa di si may aran sa yabayong sa kilid then ginaano siya may gabi Sure na. Andres sa kilid ka baligya dili ka mo kabaligya ato sakan pero dili ka mo ka-tiner kung gabi. Di ba, no, pinong curfew, ginatuloy mga polis or ano, gusto lang, sabong naman lang nila. Sura lang mga gabi. Tapos di na ka matransfer ng barangay tayo. Ang balik na makamoto. Di para may shelter ka ko. Pero usually, di ka mag-atiner. Ako gabi direct. Sa barangay tayo, may lugar na kamoto? Medyo kami tiya, pero siyan gino, sige lang. Okay, gito. Hindi mo tapat. Dapat. Di bilog mga pamilya, to. Hindi ka mo kabilog. Sila mo yung bata mo? Dua. Tino sa wayaw. Alam mo da. Siyapat ka mo. Nabaligya ka mo sa Libertad. Banaga. Ano baligya nyo? Yung mga panakot eh. Sige na pula-pula. Sige na eh. Tapos karoon niya sa aga. Balik ka naman na. Baligya naman eh. Dari mo kita sa dito. Balik ka. Dito. Sa baksakan, yes. Sige pa, no? Bikon mo curfew. Mabaligya mo ka mo. Hindi na. Hindi na eh. Hindi na ka, no? Wala ka mo ginala or process. Abi nga makabaligya mo. Naman kami kakakuha ni Gawad. Pwede ko nakakuha sa barangay. Ha? Pwede kakuha sa barangay mga ano. Sino ka mo kakakuha? Saan ka mo makakuha para mo? Ha? Talong na siguro eh. Talong pa ka makuha? Basta ilang alang na ilihan? Ito niya. Kung boss ko yun, basta kung boss si Rado mong gurong barangay. Abri guro kasi sila ko ay sila pinguhan nyo kay kumande. Inakagwa mo. Bukan yun. Dapat mo para kami ngagaw. Pero gusto nyo gito yung baligyan Japon sa lunes. Kung may mga ano, may yara ang mga boss ko, may yara sila ang mga panakot, nagbigay. Kung way na ni. Ako may mag-abot, may supply. Anong inyo ginibaligya? Or may ginapabaligya lang mo? Ika boss ko yan, gabulig. Gabulig-bulig ka lang. Kaya makita mo sa dad daw? Di ba, ako sa 100. Sila yung pamilya, mag-obra mo wala. Ikaw lagi dyan ka obra sa inyo? Kapag sabi mo asawa? Kung ano man, para matabo, kung mag-curfew din, di nyo pa, hindi nyo mapagkaon na ready, na nakapamakala, makamanganal sa pagkaon nyo. Ha? Buhay pa?
Ay, pag-head. Boy. Ay. Hindi ka mo residente, again. Try 40. 40. Wala pa mo makabaton nilip. Wala man. Ano ang motivasyon niya kung sa barangay may hatag ka, nalinano ka mo? Home quarantine niya? Kaya na pag-lista naman kami. Ang quarantine pass wala pa man. Tawag pa ako mga tgaan. Wala. So positive palo at nung boss no, ay pero hindi ko ano. Iya mo na nandaan mo na di ba mo. Naka-prepare ka mo para sa quarantine wala. Plano naman eh. Parado na ka mo, pagkaon, bugas. Pag tagaon nila pa yan. Ang kamo pa nga mo no. Bumabaligya na ni. Kabaligya ko buwan mo na eh. Kaon. Tapos Ahay. dahil mo Okay. Balikan ta sa action dyan, Diaz. Muna ko sa nga kabudlay kong pigado. Karo kati kapaningwa ka pati sa ka problema dyan. Dyan. Okay. Balikan ta sa action dyan, Diaz na auto de linya ya. Muna ko pigado ko sa kati kapaningwa ka mo dyan. hindi na ba namatayan yun nanda? Kaya ginagawa ko siya sa wala kortiyo. Ginagawa bantayan ko. Isang nakawatan. Ikon subong, wala ko may bantay gali. May katulog ko. Mga talihan, tulog. Ang tagiya na da. Kaya siyempre, nakapuli sila ilabalay. Okay. Kaya mo rin problema mo subong, kaya di ko mag-curfew, una, pilig ko matinir sa dalom sang taytay. Sa doti, wala ka mo preparasyon pag ikwarta, ano? Kaya, sinasalig na lang ka mo kung ano tumaabot mo pibli at agting sa barangay. Hindi ko na makita ko basa mo pag lugang. Indusin ko, saan na mabakal mo sa lusin ko man? Hindi ka mo kabaligya ko, boss. Mga binta ko, boss. Hindi mo muli kumakal naman para sa boss man eh. Para buwan naman. Tigduwa na sa semana, hopefully makabaligya ka dyan. Kung mag-quarantine na, kung pasugta, no? Pero ito na makabaligya eh. Kung anda na yung kapitan sa ano eh. Papas. Yung patin. Hindi, hindi na pwede kayo patagaan. Ipalo up yung kigaan ikaw na para, no? Kung makabaligya ka mo, kung allowed kila ka mo ibaligya, or para makabagawa ka mo. Kaya pala katuloy mga bata mo, Isa, 5 kabulan. Ay, 5 pa lang na kabulan. Ang bagong bata na, 5 kabulan. ang isa yung dakot, dala, na 14. 5 kabulan, dream nila sa kilid daw lang ginapaan. Hindi na makasana ang bata. Dream sa permit, dream sa permit isa. Wali pa ba sa hospital, din na siya na doon. Yung legend diretso. Din na doon nagatulog. Sige, anong ngalan mo? Anong ngalan mo? Siguro. Ha? Siguro. Tibor. Sige, Tibor, tignan kita. Ano? Ka mo si Tibor, kuno? Tibor, okay. Ging ko na to, spirin mo ko lang. Kaya muna nga ba kung isa ka makaluluoy, wala? Nga dari sila sa kilid sandala, nagatulog, wala mo sila choice, didikto sila mabalik ang surerek, no, sa ilaman nga mga pulian sa dalom sa taytay, diretso na nila. Kaya muna, ang problema po nila, kaya wala sila preparasyon, kwarta, abe, kaya ako nung kasalig naman sila pang adlaw-adlaw. I don't know kung madala rin siya. Hopefully, dalani sila ba sa mga financial assistance na wala. Kaya mo nang ilaman rin ginasaligan kung mga relief goods sila ka po sige matag sa inabis ng barangay. Isama na sila actually ka ginasaligan. No? Ano iti mo kaluluoy din sa toso nila. Pero ari kita rin sa may libertad naging mismo, ang merkado publika, may nagapanghimos, pwede ka nagpapalo pa. May ano? Kaya naman mga baligya, mga ginahimos sila ginaplastar nila. Wala sila kabaligya, da? Way na, kahit may curfew na. Okay. Kaya ang sulod sa libertad, daw-damo pa may nagalambihong karong gabi. Kaya basta may mga iskinita, nagdidampi at siya damo pa dali may nagalibot-libot. No? Tikaroon mag-curfew na. Hopefully nga, mag-sulod na sila matagsa ka mapulian or di madili karoon dali nga ilagi na tinaraan para di sa madakpan ka polis. Amo na actually. Anyway, karoon nga gabi mo na ang atong dali nga pinakaling observasyon sa pinaka mga border sa palibot ng masusunod siyang bakuro. Hindi na mo sila kasako kapara mo. Ginalik na nga may adlang nga pertigid ya kagutok ang mga salakyan nga nagapasunod pwede kalabas ang pila sa mga salakyan. Karoon nga daw yan, it's totally different. Kaya makita nato ng sunod camp. Mas systematic na, mas damo na ipipiti ginagamit ang aton nga mga frontliners. Mas nagadamo ang mga volunteers kaya mas maayo kaya mas nagadamo pagid ang mga donors actually rek na nag-sponsor sa mga pagkaon, sa mga gamit ng iban pa. And ang development rin, ang mismo ang Philippine
army ba, no? Iba nila nga mga personnel Oo. ang active kag mga army reserve na mga command. Okay. Nagabulig, nag-deploy, nag-augment action direct sa mga border control or border check-up. Sila man to nagabulig, nagid, no? Ilay more on security measures, security ilagi na implement. Oo. Kaya bagay sa mga polis naton, kung napabuligon, pag sila pag-conduct sa proper processing or other scanning, arbitra. Madugang pag-its equipment, actually, kinarano sa nila sa face mask, gloves, kagiban pa. Pero kung ilay mo on yung security measures or security within the vicinity or perimeter sa mga lugar, Oo. at least hindi na kinalan pa nga magastos ang dugang mga gamit yung ginakinikini man sa mga polis para kay gotog-tog nga matapos actually ang check-up point na ginapatigayon. Okay. So, rin naman susunod sa Bacolod. So, maalala kay sige man, properly deployed man nato nga police, kudos to our Bacolod City Police Office, especially kay Colonel Henry Binyas sa proper deployment. So, kay remind us pa rin all the time nga nagalibot sa pilag sa mga border check-up sa palibot naman sa sunod sa Bacolod Action Direct. Karong ikabela kami ng area, dalan Luxina, barangay, 14, bagay 14, 15 area. Nung na, kita sa dalan nga naganambiyong, Okay. karon nga gabi ang sa. Pero ako mga kapulisan, dahil sa gyapon nga pagsikyara sa kailan nga lugar sa palibot sa sunod sang Bacolod. Mga persona, ang mga pinakonsitwasyon sa palibot sa sunod sang Bacolod, karong ginawa gawin, bantayan, ang pinalaman ka magsyon, balik na tipon sa patrol, siniman nga kagabiyon, pero magkakasyon tandaan nga isa sa marasod sa pagtuga sa malatian sa Tanawas, among ipaguyang o karang pagnubo sa ato ni function, ang mahigko nga koron, kagang hindi regular na pagpagwa sa higko sa Tanawas, ang may dako nga papel sa paggawa sa ato ni function. Ang dapat timon simple ginamang makakson, pabaskugon kag pasanyo na ang inyong immune function, paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa superfiber na maling pagpapilo naman sa atong nga colon ang nga malikaw kita sa ito naman nga colon cancer. Ang superfiber na the fast acting colon cancer para ka-aprobado sa FDA Philippines. Ganun naman ang pagkakson, magmakanang sa superfiber ani available man sa na nga botika ang malapit sa tagsa kamalukaran. Sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Bacolod, Action sa Bacolod, Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol! Salamat ginaksyon, John Diaz. Dayabat sitwasyon sa Metro Bacolod sa Madonite nato sa nga pagpangalagan dito kaprastado gid sang mga law enforcement naton nga naka-deploy sa mga border control sa Metro Bacolod sa pag check nila no sa mga nagasulod sa area sang Bacolod City. Balikan na lang si Action John Diaz sa mga natipo niya sili nga aksyon balita sa ito sili nga pagpalagad Sabado night. Ang observation report na Action John Diaz kinadulong sa iyo sa kawas sa Santon Plus Herbal Oil, kombinasyon sang madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manaming ibanyo sa panuhot kag panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga ba sa ato siling kapapanagad sa ato siling Facebook Live nga nagalantaw subong nga nagapamati. Una batch sa ato siling greetings sa may gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family sa mga Dungganon boys. Sa kay Bernard Aguilar nagapaurok-urok siya. Ara man si Madam Jenny Solgon. Nagapaurok-urok pandara sa Barangay Purisima, Banwa sa Manapla. Ang akon bilog nga pamilya halin sa kay Rayjan Tan Villalun. Sa compound sa Hacienda Candagit Farm, field guard ara si Mr. Cesar Malagkit, kag field guard Mr. Aming Sarabia, nagalupok kid ang Aksyon Radyo. Siling ni Toto Romar Tamayo. Salamat gid.
Kay Elmer Magallanes Siliano, si Herlinda Villanueva Giratamia, mama ni Dax Soles, sa kay Mr. and Mrs. Raimundo Alarcon Sagal Jr., sang Porok Santol, Barangay Mandalagan, Bao, gapa urok-urok pasaw, sa kay Madam Jenny Solgonda, mayang gabi, tamya ko dira Magalona kag Servo family, halin kay Abet Magalona, sa kay Joy Laurin, aragid gapa urok-urok in Saxonite Patrol, sa kay Butchoy, may gabi na si mo. Check attendance lang si Lisa Joy Ilon Amoroso, si Mami Elsa Veri, Bridget Dilag Tuto Buknoy, araman gapa urok-urok, Madam Grace Fus, Madam musta ka da? Si Madam Grace Fus nagapurok-urok naman. Watching from Kuwait, alin kay Jonah Jean Perez, sa kay Toto Kerwin Hamindang da, may gabi Toto Kerwin Hamindang, kay Toto Jude Hamindan, kay Madam Abel Dimara da, may nga pagporok-urok Ari ko nagalantaw sa imo sa La Carlota Joey Jan Gange. Salamat gin. Sa kay Franco Villanueva Osorio, pa-check attendance na siya. Sa kay JP Groffy Hawud, may lang nga pag paurok-urok pamati Tamyaw lang ang Terence kag or tamyaw lang si Terence kag Anna Barbosa, naga paurok-urok in Saxonite Patrol Sa kay classmate Benjamin Belmonte III, dira sa Valladolid, may gabi lang. No, sa kay Benjamin Montevel Belmonte III, kapaurok-urok ito. Si Madam Lisa Joy Ilon Amoroso, araman pa-check attendance lang. Tamya ko lang pakaisa ko si Alan Duario, Gardenville, Tangob. Din kami makuha pas, alin kami barangay Bata, ati dira ka mo kuha pas sa Tangob, kaya dira ka mo nag-aboard ako nag-star, dira ka mo kuha sa inyo nga home quarantine pass. Dairo in Moon ang panamyaw. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, may gabigid ka paurok-urok isa ko ano pamati Pamilya Payas, tamya ka mo ni Axel C. Apps. From Romas Tangob, ara si Abraham Abiliong. Sa Esthom 4 Mansilingan, ara man si Liberty Binitin Obaldo. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada, gapaurok-urok man. Sir, may public transport bukas jeep kag series, mga silay pa kurol, ara pa buwas. Ara pa na buwas, sige pa na buwas biyahe nila. Kapag Lunes, why na? Iraq, M.O. Kos. Pamilya Lamayo, dira sa may Araw Vista Ligre, Gina, Jade, Coco, Justin. Ang panamihalin kay Jolie Jean Lamayo, nga nagapaurok-urok man. Pamati diri sa inyo palatuntunan. Salamat kita sa inyo dira nga pag paurok-urok. Always yun sila kung hindi matamyaw kung sila kasunggod yun. Kung sunggod taga-atagin na chimpo kag ligwa para everybody happy. Okay? May gabi dila kay Mary Ana Villarosa, kay Franco Villanueva Osorio, sa kay June kag Pretty Mahilong. May gabi gid. Sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. May gabi dira si mo pare. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Joe San, Cuales kag Miraflores, sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Ginatamyo ka muna Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores, Cuales. Sa kay Toto Kimpi Boyko Patigayon, may gabi dira kay Toto Kimpi Boyko Patigayon
Liyog ko action Eric sa kapitan kay BH kay wala ni ang may authority sa pagpamalay-malay siling ni Rinora Gallego. Araw na barang official nyo, pwede na ka palibot Dire sa singkang na ngayo ko HQP, wala ginatagan kay senior na. Tell mo wala limit ang edad. Wala na limit ang edad Pero meron may limit pa, subong why na. Limit ang edad. Sa kay Kelly Joy. Mayong gabigid kay Kelly Joy, Sa kay Ronel Daba. Mayong gabi. Sa kay Ini J. Iribo Silasor. Suli-suli naman mo. May gabi dira, tamya ko lang akasya 2. Paano ko'y porok Prosper Bill. Gamonitor lang ko di hulaton ang bugas. Rodrigo Cañedo. Wow! Puerto si Rodrigo Cañedo ba? Ayos no problem. Aragin na. Sa kay Vicky Marino, may gabigid. Sa Banago, ti always ginagatsyon in si Cristina Tolentino Sata Binto. Rinor Gallego. Diba si buwas ka kung tatagaan sa sumag. Richel Villaga Galuyo, may gabi. Puro-kurok si Richel Villaga Galuyo sa Valladolid. Emeline Alejano. May gabi kita kay Emeline Alejano. Sinday Blasa, mano aga porok-urok Sinday Blasa. Kompleto man ang nga porok-urok Sinday Blasa. Pamilya Minyosa, Sibuan, Tolentino, Satabento, Gachon Ingid, no? Diri sa Santo Niño staff, diri sa Malakay. Yung gali ka, kamos Malakay da. Ano ka mga porok-urok, kid? Aling kay Cristina Tolentino Satabento. Sa La Carlota, si Elmer Almorato, monitor, kid. Kamusta man kay Cap Bibing Noble, regards, God bless. Aling kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family, no? Gapa urok-urok sa aksyon night patrol. Stephen Bagiro, may kabigid Stephen Bagiro, malandra nga pag-urok-urok. Central Manapya, Manapla. Ang panamya uling kay J-Boy Hovea. May kabidira kay J-Boy Hovea, ka pa-urok-urok ito Nanay Aida Gange, kag Simplicio Gange, Cherry Gange. Kaparok-urok sa La Carlota, siling ni Joey John Gange. Ayos! Tagahandumanan, kung ang quarantine pass ni Bala, pwede ni magamit manog sukot lending kada gabi. Ang lending sa mundo, kuha naman lang, ang lending na panugutan mga kuha niyo, mga pera padala, na panugutan siling ni Mr. Nuyas. Tamiya ko lang si Nanay Alma Adanyo. Ari kami dito sa Libertad Market, siling ni Manang Edith Janson Binuman, ang Iloy Nick Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Sophie Giovanni, may gabi. Kurok-urok si Giovanni Sophie. May gabi, sir. Tamiya ko lang taga Sulom, Barangay Bilamonte. Ay, okay. Kinatamya ko ganito, Kimpi, Boyko, Patigon. Ang mga taga Sulom, Barangay Bilamonte. Gapa urok-urok sa toto Kimpi, Boyko, Patigayon. Si Giovanni Sophie, mano, check mo Accelerate pa shout out kay Labs Rod Rosales sa Ngandumanan, Bacolod. Ano natabo, hindi pa nahalin sa Lunes siya, nag-online. Okay, ano naman nag-online? Tapos si transaction ng online yun no? Sige. I-check transaction, Janji, sa atos ng mga correspondent. Unang report ni Aksyon na Stepe Presquito, live report gikan sa area sang San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action Stepper, may gabi, please come in. Alright, yes, Action Eric. Sa balita na ito nalindiri sa Ciudad San Carlos sa aton update sa COVID-19. Sa karon no, ang aton nga kapulisan and of course ang aton local government unit preparado na no sa tanan nga mga preparasyon para ini sa mahitabo no nga sa Lunes nga adlaw ang sugod sa ining enhanced community quarantine o ECQ. Gani nga ang tanan hanay na ang every barangay, no, mga barangay officials nga meeting sa aton mayor nga si Mayor Renigo Estilo and ining mga tricycle drivers, pedicab drivers, halos pila na kaadlaw no, nga continue sa pagtatawag ug pag-meeting sa aton tanan nga mga local officials, barangay officials, kag even ang aton nga mga military personnel, aton regional mobile group PNP, aton kapulisan, anuman no ari na para pag-andam kag sa pag-umpisa sa among ECQ sa Lunes nga adlaw nga strikto nga pag-implementar kag kung may ara pa nga mga magpasaway panahon na no nga ini pagdatapon ang hindi pagit sa gihapon magsunod sa among nga ginapagwa nga executive orders ang ni Mayor Renigo Estilo kag of course ang tanan nga mga procedure kag ang ining ilabi na sa adlaw-adlaw no tanan ining mga nagatrabaho ining mga naganegosyo ilabi na sa mga in terms sa mga pagkaon ining grocery supermarkets mga sanitary stores open sa gihapon kag maga-issue sa ginatawag nga ining quarantine pass ilang labi na ining mga nagatrabaho pagka-issuean sa mga working pass ang ining mga deliveries as delivery pass kay iban nga mga private man no so kag even ang sa local government nga mga nagatrabaho so ang aton nga City Hall nagprepare na sa among mga IDs nga pagagamiton nga pagka-distribute sa aton barangay and that will be tomorrow Action Eric so kagina lamang natapos sa pag-print ang ining mga quarantine pass kag ready nga distribute na nila sa every barangay sa 18 ka barangay diri sa Ciudad San Carlos and by tomorrow amo na ini ang pagpa-distribute Domingo nga adlaw. So amo ina Action Eric ang matabo nga sabihin pagpadayon ang amo nga pagpreparar ang preparasyon. So gani ang katawhan naman diri sa Ciudad San Carlos aton na nakita sa karon nga adlaw karon nga gabi nga hindi na sila no wala na masyado sang ara pa sa nagagwa karon pag mga even sa public markets and some rest no sang mga kadalanan diri that ang mga tao aware na no sa sining nga sitwasyon nga magkatabo sa Lunes nga adlaw. So aton na lang ina i-update Action Eric ang dugang pa nga mga information nila kung ano ang mangin outcome sini by Monday kung may ara pa ba nga mga magpasaway, may ara pa ba kung ang tao nagpamatigit or magkasunod sa sining pag-enhance community quarantine diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Stepper Fresquito, live report dira sa abahin sang Northern Red Cross. Ang aton sining San Carlos PNP Correction. Ang report na Aksyon Stephen Fresquito ginadulong sa iyo sa karawas ng TTX 500 capsule. Sa iyo mo sila nga pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. O galiyang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule mo ini ang amon siya bali nagatinlo sang mga dugo nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton atay. Ini man ang nagabulig panubo sa aton sila nga blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin carotene kag polypeptide. Gani amin mataas dira sang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, amuni ang katapat magtumar kita. Adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Ayos! Sa mga ISAC members na may kabigid, katamya ka mo ni Rimwelski Nuyad. Toto Mil John Sinarosada and family may gabi. Kay Toto Milo Huyatid Amit, Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Fujairah, United Arab Emirates.
Si Maylaw Capino, nagapaurok-urokid. Si Ging Alib sang Country Homes, nagapaurok-urok man. Si Nanay Linda Orencio, kag si sino ni Chris Tamayo sa Green Energy. Si Nanay Linda Orencio ni taga-Purok Angila, Barangay Vista Alegre. Taga-Purok-urok yun sila ni Chef Chavez. Mga bidara kay Jeff Chavez. Kay Idol Jolie Castillo da may gabi. Sa kay Iraq M. Ocos. Taga-Paurok-urok pa no. Sa La Carlota City, Barangay Tanod, naga-Robing Subong. Aling kay Josephine Lamera. Si B-Boy Piroy Araman, gapaurok-urok man sa pamati. Ala Castellana, Barangay Nato. Natamyaw kamo ni Marilyn Abarte. Sa Talakdan, Kawayan, Pamilya Robia. Aling kay Brian Salazar Robia. Sa kay Acela Sakari, may gabi. Isilin ni Kimpi, boy ko, pati kayo niya, sir, gapaurok-urok, kuya. Ayos, salamat, gid. Sabi niya sa mga murada, dira sa Pinibedra, Pontevedra, Grone? Dira sa Pinibedra, from Taguig, Bernard Aguilar. Bana ko nagapamati sa Barangay 23, alin kay Ana Teresa Portillo Exito. Si katendan si Maricel Arevalo Bindol, si Emmy Garcia sa La Carlota, nagapaurok-urok man pamati. Si Pagunsan Piro Sali, mayong gabigid. Pwede ka bala, bay ko magtrabaho ka, pwede kita. Sa Kumba family sa Sagay, stay at home lang mo da. Halin kay Joel Kumla sang Saudi Arabia. Alan Sopi kag Jerry Sopi kay Miss Loyolo. Tamya ka mo ni Giovanni Sopi. Malandara nga pag paurok-urok pamati. Saralyn Joy Villa Ganggi kag Jag Ganggi. Glorian Arca sa Villa Caridela Carlota, ginatamya ka mo ni Joey John Ganggi. Guwapo kumpare kulay ba? So ni si RDG. Nagabidra kay RDG sa kay Giovanni Sopi. Cheryl Dulaca sang Dubai. Si Milo Huyatid Amit Araman. Si Pagunsan Piro Sali, gapaurok-urok mano. Pamati sa aksyon na Night Patrol. Sige. Si Marvin Villanueva Malapitan, Gigonyada may gabi. Si Nay Kailim dira sa Barangay Baliwagan, gapaurok-urok ling siling ni Jos M. Carr. Alis sa report ni Action Step Presquito, si Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yan si Percival Villamor sa report press, may gabi, apis kamin. Mayong gabi, aksyonery, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamiti sa Action Night Patrol. Nagalibot-libot kita kaina sa pila ka mga barangay diri sa siyudad sang La Carlota sa 14 ka barangay. Nakita naton ang pagkasako sang aton nga mga kapitanes kag upod man ang ilang nga mga council, barangay council nga sa diin nag-distribute na sang home quarantine pass sa tagsa nila ka mga residensya. Kag mayara man nga mga pumuluyo nga wala sa ila balay, nagkadto personal sa barangay kag nagkuha sang amo nga pasi o kon quarantine pass agud nga
sa maabot nga adlaw sang Lunes, Marso 30, magamit na ini nila agod nga ini sila makabakal sang ilang mga kinahanglanon nga pagkaon sa mga tindahan, bulong kag mag-transact sa bangko. Kag inigin siguro man sang aton nga mga kapitanes, kag ang tanan nga makaambit sang ining pasi o kon home quarantine pass. Kag nagliton kita sa Barangay Robles, La Castellana, masako man ang ilang pagpreparar kag ginabinagid sa kay Honorable Chad Feria kag upod si Kagawad Jofred Sapanta, ila gin briefing ang among mga PHW sa barangay agod buwas sa aga ipanghatag nila ang tagsa-tagsa ka mga home quarantine pass sa ila nga nasakpan nga barangay agud matutupan ini. Madamo nga mga quarantine pass ang ipanghatag kag i-distribuer sa Barangay Robles, La Castellana. Kag ang iski chairman nga si Honorable Christine Till Gallego, iski chairman, masako man ang pagpakadtog pakari sa pagpaibalo sa mga pumuluyo nga magadiner sa tagsa nila ka mga puloyan sa oras nga mapatuman kag abot ang pizza 30 sa Lunes nga adlaw agod nga mapaiway ang ginatawag nga COVID-19 agod nga hindi na magtanghalit pa sa tagsa ka pumuluyo sa Negros Occidental hilabinagid sa Barangay Robles, La Castellana. So kapreparar na ang tanan nga mga barangay kag masako na ang ila nga paglibot kag sa pagpahanumdom kag pahibalo sa tagsa ka pumuluyo. Ginaayo nila nga ang tagsa ka pumuluyo nga sa diin magkooperar sining nga mga buluaton sang aton gobyerno agod malikawan ang pagtapik ukon pagduging sang ginatawag nga COVID-19 nga pandemic nga balatian. Amoy ni ang aton observation report gikan dire sa aton area of responsibility sa siyudad sang La Carlota kag sa La Castellana para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report dira sa masyudad sang La Carlota. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor ginadulong sa iyo sa karawa sa Santon Plaza Baso, may antibiotika pang depensa sa mga germs, viruses kag bacteria. Santon Plaza Baso, epektibo batok sa makatol-katol, arikis, punggo, darap, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plaza Baso, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Kagawad may gabi landa kapamati ko paurok-urok tiri sa imo sa Cebu. Alin ka toto Miljon Sinarosa. Along ka toto Miljon ha. Kapaurok-urok man si Nicole Pagwa. Nicole Pau. Kapaurok-urok pamati sa update COVID-19 sa La Carlota. Siling ni Lin I. Garcia Pau. Si Benz Dal Famad Villacola Araman. Si Elizabeth Sarita Puentes Araman. Mr. and Mrs. Ernin Carnado may gabi. Sa kay Rocknold Paunal Pasete. Stay safe nung Eric. Salamat kay Marvin Villanueva malapitan Gigonya. Kay Mr. and Mrs. Fred Ninya, may gabigid sa Dikogon DCPO, Dikogon, ngayon, Police Station 1 mga kainay ni Captain ni Police Major Jobel Sidel, o kung mga kainay ni Kwan, ni Police Major Sherlock Gabana, nagapaurok-urok sila. Toto Roy Beltran da sa Cadiz da kuan gid siya ga paurok-urok kid.
Toto Roy Beltran, no? Ara man si Kuano ara man sa gaporok-orok man si sino ni? Si Leo Shokon Perez. Sama kita to Leo Shokon Perez, ha. Ginatamya ko dara amigo ko Primo Romano kakang iya pamilya sang Kanlandog Morsya ni guro. Die hard gi sa programa mo kada gabi. Ang panamya halin kay Toto Cyril Martir. Ba, kumusta Toto Cyril Martir da? Tamya lang si Primo Romano. Kabilog yung pamilya dira sa barangay Kanlandog, Banwa sa Morsya. Alin na kay Cyril Martir ang pagpanamya. Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and family. Gaporok-orok gid si Elvera Yulo, ha. Amo man si Toto Arnel Binari Sr. kang Junior. Gaporok-orok man, ha, pamati sa Action Night Patrol. Ay, puwerti. Sir, nakapanyapon ka na? Why pa Toto Kimpi buhay ko patigayon? Patigayonon mo ko panyapon Toto Kimpi? Pwede pa kagwa Bacolod, kapasunod Bacolod sa Lunes kung sige obrahanay nyo sa Bacolod. Depende kung mayara ka quarantine pass, sa imo ginobrahan, Lucky Baron. Sa kay Nobi Valencia sa Baldo, kapasalamat nyo. Si Marpi Harina. David Nixon sa Putalo, kapaurok-urok gid. No, si Noybi Valencia Sobaldo sa barangay 6 Niglia. Si Joey Jan Gangge, araman sa barangay Tabunan, Bago City. Araman si sa Pagtok Japs. Again si Mr. Arnel Binaris Sr. ang junior nga paurok-urok kita. Nobi Valencia Sobaldo, idol ka na ni Mama. Ay, gali ka. At regards ako kay Mana mula Toto Nobia. Salamat kita sa direction ni Toto Arnel Binares Jr. Senior. Si Junior, kamusta Toto Arnel, no? Ara pa sa ara pagyapon sa Cobra o kung nagbakasyon na, no? Are pagidoga pa urok-urok man pamati sa Action Night Patrol si Toto Kwan B-Boy. Si B-Boy gapulaw-pulaw pa. Sang barangay Pahanokoy. Ay, puwerti. Felix Gar, Ala Navales, Boy Dayo, mga miyembro sang Tamis Boys. Mama Filoteo, OIC sang Central Market. Uy, nautod ni, ano ni? Utod galing, oh. Sa Porok Pasinadyaon, Barangay Panokoy, Narsing Dihokos o Pudya Asawaya, si Milagros. Ga paurok-urok kid. Morina kag Normal Alvarado sa Panokoy, araman si Joanne. Si Joanne sa Vista Alegre ka paurok-urok man. Sister Marites Magbanwada. Si Toto Agustoda, no? Villanueva, may gabi gida. Si Inday Grace. Pasalamat kay Mayor Bebot Miravalles kag Vice Mayor Roel Luguri sa mga SP members sa Presidente, ABC Presidente kag SK Chairman Jonah David. Sila nga pag-disinfection sa bilog nga Valladolid against COVID-19. Boti mayo gini. Mr. and Mrs. Stephen Oy, kay kumari ko Angel Oy, sa kay Hado ko Ichi, Toto Samuel Oy, kag sa din Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira gapa urok-urok gid, no? Sa Action Night Patrol program. Hindi makompleto nga bacon, hindi makapaurok-urok. Si Toto Robani Dokto, si katindans lang, tawahay lang ko. Si Marilyn Abarti. Very good ang barangay Kapitan Bing Andrico. Ang barangay worker sa barangay Natural Castellana. Alert kay mapisan sila kuno. Ati mayugid sila ni Marilyn Al Abartida, no? Action shout out lang kay Bokbok Soriano
kag Roy Apurada, no? Gapamati sila. Si Toto J. Boy Lampreya, Toto J. Boy Lampreya, man. Gapaurok-urok man. Ay, puwerte. Si Oloy Tim Ronald Cardo, tinatamyaw ni Joyski. Barangay Talok, bye-bye, Manuel family. Jeff Chavez na nagatamyaw. Si Dino Galuno, araman. Si Lucky Baronti, araman. Why problema? Gapaurok-urok man. Happy birthday sa kay Utol Chipi Malapitan. Kay Utol Chipi Malapitan, happy birthday ha. Commander-in-Chief, kapaurok-urok man, ugangan mama alam sa barangay Alangilan, napamati man Rimada family. Aling kay Axel Say Up. Check attendance lang, happy listening, Pamilya Magalona, Borniso sa Kabog, Amila Magalona Borniso. Stay safe. Silini Novi Valencia Subaldo. La Carlota si Tera si Elmer Almurato. Sa Pahanokoy si Antoinette Kirante Malihok. Araman ga paurok ko. Ay, damo ko sila ga ko ano, ga paurok-urok no. Paraminas la. Away na biyahe, Toto Tahong Blanco. Way nagid biyahe sa Lunes. Mr. and Mrs. Emil Cagnilida Lopez, sang tabunan, gapa urok-urok man. Balik kita, pagkatapos la sa to sa importante, nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon, una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato sa pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Tamyaw ko dira ang pamilya Tupas, si Peda Valdiviaso, Araneta, may gabi, happy birthday sa kay Faith Tupas this coming April 1. Alin kay Annalyn Tupas. Watching live sa Barangay Panokoy, keep safe mga ka-aksyon. Siling ni Amante Red Janan. Si birthday boy Chippy Villanueva, malapitan nga pamati mano. Lantaw sa status sa nga Facebook. Happy birthday to Chippy ha. Kay Ed Lumugdang, kay Madam Karen Tahang Langit, gapa urok-urok pa. Kay Madam Kate, happy birthday. Birthday subong ni Madam Kate. Toto Ed Lumugdang, tiwag kita da. May gabi dira kay Sally au Kiki di Sosa. Aslang aksyon nire kon gwa kay wala sa lakyan tapos hindi kabalo mag-drive.
pwede pasugat sa company service. Pwede na, depende na sa inyong company service. Antoinette Kirante, kwanda. Malihok mayong gabi da sa imo. Puro kakasya uno, Monte Alto, Caglabordo family. Aling kay Madam Sophia Monte Alto. Ga paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Kay Madam Cassie Song, Kenneth Valencia, John Bilonio, Carlo John Gorsal, Reynaldo Fedoroso, Little Vonda, sang Jeddah Kingdom, Saudi Arabia, si Tahiuna Ruiz Amarda, may gabi Alet Salpabito, sakay Zinib Noik, from Kuwait, si Cory Bidaha, Heaven, Red Fox Dila sa II, sa Tangob South Residence, ara si Nini Lee, si Elmer Magallanes Iliano Araman, Kativer, si Ibuni Butcher sa Germany, si Araceli Kasyanan, RG Sol Roping, ni Mrs. John kag Ronaline Solinap, may kabida, no? Cheryl Dulaca, Ayan Fred Solas, si Tay Naldo kag Sinay Bukay, Die Hard Kuno sa Action Radio, siling ni Rinaldo Fudiroso. Eva Torre, may kabida. Watching from Bahrain, Jarisco, Candayval, Romel, France, Dani, kag Mami Bibing, Ramel Jaga ang panamyaw. Sakay Dido, Ladimora, Oxenia. Paring Ken naman sakay sa Tokyo, Japan, sa Balay, Montreal, Canada, ga paurok-urok pa no sa Montreal, Canada. Hindi kagwa kay home quarantine, siling ni Sophie Giovanni. Sakay Elmer Monteroyo, may gabi Sakay Isoji An Kabnat, si Rina Grande, ano na basta suli mo. Gabitore Vilos Winston, Angie May Gonzalez, Manny Loquias. So tayo sa Manny Loquias mo. John G. Flores Diluta, Dilutina sa Dini sa Carmela, Zone 12 Talisay A. Kapaurok-urok mano. Carcasitas sa Lopisay na Morsia, Gonzales family Kagtupas. Alin kay Angie May Gonzalez. Pagonsan Piero Salim, may gabida. Marang Mandalagan, Lola Consing Dorias, Urik Sogon, alin kay Tintin Sogon Brillantes, Mali. Wala pa kuno ya kabila Montigit Pas. Mr. Mrs. Lilia kag Ramon Tatoran family. Mr. Mrs. Remo Tampipi kag Clarita Tampipi and family. Toto Clark Tampipi sa Garden View sa Division Barangay Tangob. Albert Kaluoy, may gabigid. Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Great ako na po Carla Judel Torre. Bata ko si Casey Marie Torre. Renhart Julige. Alin kay Eva Torre. Si katendas lang si Narisa Ruiz Ilare. Barbarian Sokita Elmer Monteroyo. Janil Hosal Hayuna. Mr. Mrs. Judel Calves Pamposan family. Toto Richard Miriveles. Cadiz City SP Otto Flores. Alin kay John Flores Di Lotina. Acacia 2. Barbarian Sokita sang Barangay Panokoy. Si Josi Paloksin Hinirato ti Arasa Balaya. Inday Janil Hosal Hayunara mana. Revelin Solomon si Ronel Daba. Paul Alonsagay, retired Colonel Placido Hintulayon family. Amik Garceniego and family sa London. Pasaporte, Romo Pasaporte alias Calbo. Aragid siya. Sa Riverside Hospital, monitor si Topi Arsiga. Si Teresa Kalalangku Araman.
Si Ramil Jaga niya optan ka buwas 2 ka oras. Lunes pa lunes. Si Jeff Chavez. Mati lang si Chris Tamayo sa Green Energy. Si El Montelibano, Barangay Villamonte. Actually, Rex, salamat in advance sa inyo tanan nga barangay official. Barbarian Sukita. No problem. Ginny Ulati ba? Buhi ka pa. Alas ka pa mati. Sila ni Angie T. Saluna. Pamilya Risco, no? Si Abilia Risco, ani Michael Risco, pamilya Baldominos, Wood, Barcelona, Del Monte, from Lorianthony Risco. Okay. Sir Benji Hironda, mayong gabigid. Si Inday Everme Garcia Parian Di Maala. Si Maymay Agustin Barayoga, Cristelin Sarlatan Montibon, paring Roger Montalvo, Jocelyn Libon Dispoho, si Bunker Gemini, Max Cedinho, Juani Mel sang Victorina High Check Attendance, Sarah Lee from Hong Kong, si Sandria Chua, si Ken Jalolo, Ramsky, Sally Auki Di Sosa, Paul Alonsagay, Alexis Wingwing Torre, Rose Napaton, classmate Merly Dolido Magallanes, Mabel Di Maala, si Micharam Balsimo, Kinken Jalulo, Sandria Chua, Inday Blasa, Bao Puerto. Balikan sa aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Diyan sa balikan report, please come back. Personal nga napadangat sa reklamo, ining sa 38 anyos nga babaeng naging kilala naman kay Merily Iroho. Presidente mismo sang Bangga Cottage Road, Barangay Mansiringal, Sunad sang Bacolod, Tagin Aligar, nga takna las 5:30 sang hapon, sang iya na talupangdan nga ang ila cashier sa door number 3. Ang ginarentahan nila mismo aksyon na Eric, ang ginransak na. Ang ginaligar kuha ang pinanaman kay mga importante nga makagamitan. Tulad mismo sa amuman hulot, kag iniginablumanta nagabalor 20,000 ka pesos. Inapakitinguan, may pila ka mga CCTV camera nga na-install malapit sa lugar agad may baluan. Ang suspetsado apang wala ginila ini nga nakitaan. Ano kang pagid nga balita sa karon sa custodial facilities ang police station number 6. Ilang 3 ka mga persona matapos nga pangawat abi, no? Na pinalaman ka mapagkaputan sunod sa isa naman ka coffee shop. Ang mga nagkradakpan, naging kilala sa John Person Alguero. 18 anyos ang purok mabiligon, Barangay 30, Allen Belano, 18 anyos sa amuman nga lugar. Nagduwadri aksyon na Eric ka mga minor de edad, bali 4 kini sila tanan ini. Doon sa residente mismo sang Barangay 30, Sunad sang Bacolod. Alegasyon diri sa tagreklamo atak na alas 11:30 kahapon sang aga. Ining mga suspetsado nakitaan pa naman sa pag-review ng closed camera television. Sila nahamtang susunod mismo sang piso neto kon computer shop sa area sang Luzuriaga Street sa Barangay 30 Sunad sang Bacolod. Kinakitaan niya ginbuka sini isa nga coin slot. Gagaging kuha naman ang kapin 7,800 pesos nga kuwarta. Pag sila kilalaan sa tagiya mismo sa coffee shop o computer shop, kagin nga patigay na ang follow-up operation, kagdikto na dakpan ining mga persona sa area mismo sa Dalan Luzuriaga, Barangay 30, Sunad sang Bacolod. Sa press custodial facility sa police station number 6 para sa nagkakigo naman nga disposisyon. May mga kabilang kay Lian Angelo Taberno kag Ma'am Susan Taberno sa Barangay Elhis. Sang Bacolod nga naga-monitor karon nga gabi action, Eric. Thank you, Gid. Balik tagikan sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Ayo, salamat gid aksyon John Diaz, Glenard Antiportara pawa, si Jose Roni Cipriano. Sa Mamaylan, Siason Maalat kag Selvi family, alin kay Joylyn Siason Maalat Selvi. Kay Bingbong Lampriya kag kay Diane Fronduza, alin kay Toto J-Boy Lampriya. Di ka Toto J-Boy ko bra pakulot. Si Emmy Esmeralda Dolido, si Mary Jane Jingjing Jego, Nisa Faucia. Salamat ni Rosemary Redel Hinolan, Topas Paminista Kuling, natamyo ka mo ni Topas, Aileen Trespeces Fabiania, alin kay Cap Rogelio Fabiania Jr. sa Barangay 17 Bacolod City. Great ko lang migo ko, happy month, sorry, langgali sa yaling kay Nisa Pausia. Elmer Rigulada sa Barangay Sagwa Banwa, Nanay Bining kay Tatay Tuma Rigula. Panamya uling kay Toto Elmer Rigula. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program. Magatakop kita temporaryo. Balik kita sa Lunes, ha? Sugod na alas 9 hasta alas 11. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Action Percival Villamor, Stephen Presquito. Action John Diaz. Action Ninyo Bugina ang atong sininga piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol. News Center and Defensor kag Action Edwin Aboso. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back Security Guard Company with IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower Barangay Talog Silan Sambago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back Security Guard Rene Cordova. Sa kasama Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagat ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes to Sabado. Ako naman sa Action Eric Pagmanagsaring. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,